kaunist reete peale lõunat. Olen järelt, mul on raske rääkida. Aga täna on väga põnev päev, sest et me lähme kuhu? Kuke suhu. Me oleme siis praegu lennujaama parklas, siis parkisime auto ära. Ja me lähme Pariisi! Juhu! Bonjour, bonjour! Oui, oui, baguette! Très bien, très bien. Ühesõnaga, me pidime juba minema siis selle aasta veebruaris Pariisi, aga siis ma olin haige, me pidime reisi ära jätma ja üldse nüüd, kui me võtlen viimase aasta ajase perioodi peale, siis meil on olnud mitu reisi, kus me oleme kaheksi pidanud minema ja me oleme pidanud kõik ära jätma, sest me olen haige olnud. Nii et lõpuks me saame selle Pariisi trippi ära teha ja see on sellest suust tore, et tegelikult peale pulmi, mis on nüüd 4 kuud tagasi juba, nii jo? Me ühe korra oleme saanud käia koos teatris ja me pole mitte ühtega asja saanud kahekesi teha. Lihtsalt ei ole olnud nagu sellist võimalust. That's fine, enne midagi pole teha. Aga nüüd siis lähme 4 päevaks Pariisi. Ja see on ka sellepärast väga tore, et ma ise olen küll Pariisis käinud mingi, ma ei tea, isegi 3-4 korda ja Prantsusmaal suusatamas päris palju, aga Nils, meie Prantsuse rütsemi lõpetanud très bien õpilane, ei ole mitte kunagi Prantsusmaal käinud, nii et see on väga elevust tekitav, ma arvan ka tema jooks. Aga meil on väga tihe kava, sest tegelikult meil ei ole seal üldse nii palju aega, kui võiks olla, aga me võtame sellest nädalavahetusest parima, mis saab. Nikolas on oma vanemanevate juures veetmas taaskord oma elu parimat aega, ta ootas seda lihtsalt nii kava, et ta saaks sinna minna. Nii et lähme lennujaama, meil on mingi 2 tunnikest aega, naudime lennujaama hüvesid. Ja lähme Pariisi! Lähme! Nüüd esimene peatuspaik lennujaamas. Kurita! Linnas ei ole ühtegi siukest kohta, kus sa saad teha. Mulle väga meeldib. Charles de Gaulle lennujaama Pariisis. Lend oli väga kiire, vaatsin terve ajal The Watcherit Netflixist. Ta kui mõnna oli. Ja siis seiklesime läbi terve lennujaama, et tulla rongi peal. Siis me peame minema Gare du Nord rongijaama, kus lähedan siis meie hotell. Ossime rongi piletid ära. Ja siis selgub, et rongid streigivad. How convenient! Nii et me nüüd lähme oma rongipiletitega bussi peale ja buss peaks meid viima siis samas rongi jääma. Ja siis saame lõpuks korra relaxida, sest tuleb Pariisis! Meid pandi nüüd kuskil suvalises kohas bussi pealt maha ja kõik pärismaalased on väga segaduses. Aga kuuleme, aha, selge. Me nüüd oleme kuskil rongipiletuses ja siin vist rongid sõidavad, siin on streigi. Väga vahva. Väga gangster. Väga gangster. Kahekordne rong. Kuskil... Vau, sellest asja jälgi näinud varem. Välismaa värk ikka. Ma ei tea, kas see on õige rong, aga lähme siia peale, sellepärast, et ka veel muud varinti ei ole. Me jõudsime oma hotelli. Nils on väga elevil. Me tulime lennujaamast 2 tundi. Ja mul niimoodi pea olutab, et kell on 8 õhtul ja tegelikult me ja Eesti aja järgi 9. Ja me jõudsime oma roosasse tuppa. Väga nunnukas, ikka väike riidekapp nagu tavaliselt. Prantsusmaal mul kõik toad on olnud, kui me oleme käinud suusareisidel ka. Ja siin aknal kohe käib mingi möll. Väga. Tegime kiire puhkamise ja mina tegin ka riietevahetuse.
Ja kuna me nägime täiesti juhuslikult lennukis ühte Nilsi tuttavat, kes tuli oma perega ka Pariisi täpselt samalt periodiks, siis plus nad on meie hotellist mingi paarise meetri kaugusel hotellis oma väikse lapsega, siis me lähme õhtusöögile, võtlen nendega. Ja siin on kõik ka sõike nii-öelda nagu lõunama aeg, et enne poolt kümmet õhtusöögil üldsegi jõua, aga ega ei oleks tahtunud ka, sest tegelikult oli päris lõss olla kogu sellest trippimisest. Aga nüüd midagi head sööma ja nõutima. Lego! Hommik Pariisis ja me just tulime hommikusöögilt, ma vahin teid siia rõdu ääre peale seisma, nii et lõukan, et teha alla ei kuku. Ja ma siin panen ennast just valmis, et me saaksime minna siklema. Meil on siis täna selline täielik turistikas päev. Kõik põhilised vaatamisväärsused, vaatame, kui palju me jõuame läbi käia. Ja kuna ma ise käisin Pariisis siin, et mingi 15 aastat tagasi, siis siin on selles suhtes ikka väga palju muutunud vahepeal, et siin on Uberi rattad, nii et me kavatseme võtta ratta ja sellega siit trippida kesklinna, mis on siit umbes 30 kaugusele. Ma siin jagan teile kohe ühte lifehacki. Käisin just pesus ära ja vaatasin, noh, eilsest reisimispäevast oli ikka juuksed olid ainult üks veits nagu ütleme nii, et olid nagu päev ei näinud, on ju. Ja ma ei tahtnud tervet pea pesta, sest see võtab mega kaua aega. Plus, mul ei ole mitte ühtegi peavesu asja kaasas, sest meil on käsi pagasvälja. Mõtlesin, ma ostan siit. Aga juuksed tahtsin kõige kordaga saada, kui see paari poolt ka kaasas on. Ja siis ma tegin nii, et ma võtsin selle mingi väikse osa juukseid siit pealt. Panin ülejäänud alla krunni ja pesin ainult seda pealmist osa mingi hotelli šampooniga. Pain juukseli ja work like a charm. Juuksed on lihtsalt täiesti fresh. Sõiksed väiksed eduelamused täna hommikul juba. Hommikusöök oli meil siin sõike väike ja saiane, nagu siin Prantsusmaal ikka on, aga väga nemma. Ja eile me olime siis mingi 12. Olime õhtusöökil koos nende Eesti sõpradega. See oli nii tore, hästi lahedad inimesed ja väga meeleolukas oli meil kogu see värk. Ilus päev Pariisis, väike paistab. Täna pidi 17 kraadi tulema. Seega, oleme ennast ruttu valmis. Me parkisime nüüd oma rattad ära ja reaalselt 10-10 soovitus, kui sa tuled Pariisi, võtta siin need Uberi või Lime'i või mis iganes siin need rattad üli palju. Ja me sõitsime tund aega, meil läks mõlemal 17 euri ja me lihtsalt nägime kõike. Nagu, see on nii hea võimalus, eriti kui on selline ilus ilm. Ja sõitsime siis suure entukaga siia Eiffeli juurde. Ja muidugi, kuna täna on laupäev, nii ilus ilm, siin on selline rahvamass, et see on lihtsalt kirjeldamatu. Nii et ma ise olen küll Eiffeli tornis käinud kaks korda, Nils ei olnud, aga Nils, kas oli siis nii suur nagu arvasid? Suurem. Ja. Päris võimas ja et kuna tõesti see on nii meeletu rahvamass, see oleks nii hull aja kadu seal seista. See on ümest on üks või kaks lifti ennud, mis üles alla käivad. Nii et me jalutame siin Eiffeli parkis ja proovime kuskil teida mingi mõnusa kohvi, mingi söögi ja lihtsalt nautida, et praegu on meil küll väga hästi ära jopanud kõikide asjadega. Ja üldiselt väga mõnus on, eks? Jaa, väga. Oleme täielikult turistid täna. Tänu meil. Sõtame. Let's go.
vaadake seda suurt lippu hoopis. Ma olen Liisa tähtis, et ma blogin, aga vaadake, kui suur see lipp on. Nii. Me kõndisime nüüd mingi 2 kilometrit üles mäge. Täiesti palav on, aga sammud on igatahes meil täis. Ja me jõudsime Pariisi kõige kuulsama ringtee juurde, mis on Triumfi kaart. Ja kiire ajaloo tundi teile ka 1806. aastal. Napoleon otsustas, et me võiksime midagi ehitada. Ja 1826. aastal siis kuningas Louis Philippe ehitaski, tähendab mitte ise ehitanud, vaid asja ehitada valmis. Triumfi kaare, kui Holland siis maatsin tundmatus sõduri haus. Ja tema auks iga päev 18.30 sõidutakse siin tuli. Nii, et Triumfi kaare. Interessant. See on interessant. Jah. Tere tulemast tagasi meie roosasse tuppa. Me startisime siit 11:30 ja kell on 6, me jõudsime siit tagasi. Mõlemad nii läbi lihtsalt. Arvestades, et me sõitsime 1,5 tundi täna ka rattaga, siis kogunes ikkagi 23 000 sammu. Ja meil on nüüd vaikne tund aega, täpselt. Sest kell 8 me saame kokku Nilsi vanaklassivennaga, kes elab Pariisis. Ja lähme nendega dinnerile. Aga me ka võtsime nagu nii palju, et kui torust tuli põhimõtteliselt. Näitame, võtsime 3 asja ka täna. Anna see pagett. Me oleme siis need inimesed, kes ostavad koju neid magneteid. Nii et me võtsime siit ühe paketi. Magneti. Ja siis me jalutasime Senni ääres seal Notre Dame juures ja võtsime, seal on siis sellised nagu müügiputkad on ja, ja me ostsime sealt paar pilti koju kaasa raamimiseks, sest ma teiega tahan noh, koju igast neid pilte värke riputada, praegu mul on selline vibes ja üks on siis selline, kerget sinakates toonides, Marine Bretagne, ehk siis jah. Selline vahva paadipilt. Siis teine on hästi suur. Ma ei tea, kas ma saan selle lahti vaatama. Teine oli selline. See nägi lihtsalt nii lahe välja. Me hullult kaua vaatsime selle. Seal oli nii paljudes erinevates stiilides ja hästi pikalt mõtlesime selle. Mõtlesime selle, et mida võtta, mida jätta. Ja see suur poster oli 5 €. Ja siis väike paat sellises vanaaegses stiilis oli 4 €. Not bad, not too bad. Arvastades, kui põrmel täna siin nendes tänava kohvikudes oleks, siis need pildid olid kõige odamas, mida me siin täna tegime. Aga kõik nägime ära, mida me täna tahtsime näha, nii et väga edukas. Ja nüüd on veel 2 päeva ees. Ja meil on väga täpselt plaanid paigas, mida me järgmisel 2 päeval ka teeme. Aga nüüd vaikne tund ja näeme juba arsti ennehtusöki. Kaunist pühapäeva hommikut. Mina jälle siin maas istumas, sest et meil on tubalist nii väike, et mul ei ole kuskil mõjale kaamerat panna kui voodi peale. Ja oi, kui põnev päev meil on täna ees ootamas. Sellepärast me tegime eile ka üsna varajas õhtu. Venime 11 tagasi hotellis sealt dinnerilt ja siis siin lihtsalt vaatsime sarju ja puhkasime. Ja täna oli mõnusalt pikk uni. Ja täna on ka isade päev, jei! Me hakkame siis kohe minema Uberi peale ja me sõidame Parc de Princi staadionile, mis on siis jalgastaadion siin Pariisis, sest me läheme vaatama Paris Saint-Germain on äkki see meeskonda, PSG jalgamängu, mis oli Nilsi mingi eluunistus, et ta saaks jalgamängu vaadata siin ja täiesti juhuslikult oligi siis meie reisi ajal siin mäng. Ja seal PSG's siis mängivad isegi ka sellised jalgpallurid, keda mina tean. Näiteks mingi Messi, Neymar, Mbappé, noh, sellised suuremad nimed on, jah. Nii et me lähme kõigepealt seda mängu vaatama, see hakkab kell 1. Kell on siin praegu saamas kohe
pool 12. Nii et me tahame natuke varem kohale minna ja vaadata, mis seal staadionil nagu veel on ja kidagi asju äkki müüakse ja noh, ühesõnaga, millal sa oled sattud ja sellist olukorda. Ja siis, kui me saab mäng läbi mingi kolme ajal, siis mul on kaasas vahetusriided, sest praegu ma lähen dressidega ja pärast seda me lähme Versailles'i. Ma olen seal kunagi väiksena käinud ka, aga ilmselgelt siis mind ei huvitanud see absoluutselt. Ja nüüd ma lihtsalt... Ja kuna me läheme sinna kõndima Marie Antoinette'i radadele, siis ma ei taha seda teha dressides, siis ma võtan vahetusriided kaasa. Ühesõnaga, järjekordne põnev päev ees ootamas, täiesti imeline ilm siin jälle. Ja tundubki, et homme õhtul, kui me startime siit Tallinna poolt tagasi, siis homme on hästi kehv film, nii et homme on meil rohkem sellised sisetegevused nagu plaanis. Aga praegu lähme toksu peale ja jalgad vaatama! Esimese poola ja emotsioonid, palun. Väga lahe. Väga lahe. 1-0, PSG juhib, Mbappé lõi värava. Ja nüüd hakkavad nad meie alapoole ründama. Me oleme praegu 100 inimeselises järjekorras siin, midagi ostas siin tõesti nagu mitukend tuhat inimest arvan, et siin on, ei suuda hoomata seda, aga minu jaoks, kes ma tegelikult ei saa midagi aru, et siin nagu lahe oleks sõrk, mul oleks kõrraklapidest nagu ülekanne, vaata, aga samas nad kommenteerivad prantskeeles. Staadionile mahub 47 900 inimest. Ma arvan, see on 90% täis. Minu jaoks suurema vaatamisväärsus on just isegi need. Me oleme fännisektori kõrval, PSG fännisektori kõrval ja see on reits, mida need inimesed korraldavad. Siks tõsse me ei ole varuneinud. See on väga lahe vaatamilt. Sest need mäng on, seal all on ja mängivad seal jooksevad, rillalala, midagi ei kuule aru, ei saa väga. Aga äge on ikka väga elamus. Meil toimus kiire riiete vahetus ja hüppasime taksa peale. Sest et me tulime Versailles'i! Ja kiire ajal on tund. Versailles'i hakkas ehitama siis 1661. aastal kuningas Louis 13. poolt. See vend. Siin on elanud ka Napoleon, siin on elanud Marie Antoinette ja muidugi lugematu arv Prantsuse kuningakoja liikmeid. Ja see on tohutult suur koht. Meil on siin aeg 2 tundi. Sest et me hullud rassisime siia, et üldse jõuda täna. Piletitega oli täielik kamaja, aga me oleme siin. Meil on 2 tundi aega, nii et me jooksime selle läbi. Kui mu prantsuskeele tunni ajaloo tunnist midagi meelde on jäänud, siis äkki see valitsus kukkus 1789. Oli suur prantsuse revolutsioon. Ja see juhtus mille pärast? Sest see just sellepärast, et see, kus me oleme, need laristasid kogu raha ära. Nad ehitsid endale nii suured valdused, et linnarahvas oli vihane, sest rahvas elas nii suures vaesuses. Ja siis oli suur revolutsioon. Tunneta seda 17. sajandi materjali. Ja kohe kõrvaltoas ootab meid Napoli. Maailma kõige suuremal õlimaalil, mida ma kunagi näinud olen. Lihtsalt vau! Vägev! Chateau de Versailles! Mis asi? Chateau de Versailles! Mis tahtsin hakata rääkima, et kunagi jalutas siin kleidileffides kuninganna prinsess, ka kleidileffides kuningas ja siis tuleb mingi Chateau! Chateau de Versailles! Ikka vägev, väga vägev ja need aiad on muidugi veel mingi 20 korda sama suured kui see lossi enda ala. Ikka neile ikka meeldis priisata. Aga noh, mis neil siin muud teha oli?
igav oli ka sõita siukse suure aia ja saatsin peitust mängida ja ulakusi teha ja peituse mäng kes siis 2 aastat amazing nii kaua kui siin naised ja lapsed peitust mängisid ja tiigi järjest sulistasid siis mehed käisid jahtimas kuna see loss ehitatigi alguses üldsegi jahihütina siis siin pidid olema väga head jahimaad tere hommikult esmaspäevasest Pariisist ma panin teid siia niimoodi Eiffeli torni taustale seisma ja me siin toimetame oma viimaseid toimetusi sest meil läheb täna õhtul lennuk ja kuna meil läheb alles õhtul lennuk siis me saame tegelikult täna päeval ka ühe väga olulise asja ära teha mis siin Pariisis tehakse ja seda ma näitan teile varsti aga ma mõtlesin, et ma veidi räägin meie hotellist Meie hotelli nimi on siis Lucien et Marinette. Mm-hmm. Ja ma otsisin hotelli mega kaua, sest et Pariisis on väga kallis majutus ja ma tahtsin ikkagi nagu siukest ilusat korralikku hotelli, aga no võib-olla natuke alla keskmise hinnaga. Me olime siis siin 3 ööd ja kokku maksis 471 euri. Ja ütleme siuke keskmine, kui ma nagu otsisin hotelli, on 3 öö kohta on ikka suga 600 ehk siis ja noh siis sealt üles on ju ja arvestades, et me oleme 3 kilomeetri kaugusel sellest täiesti nagu tsentrumist siis see on üli hea variant ja praegusel aastal muidugi ratastega oli ka hästi mugav siin liigelda, et sai hästi kiiresti ja mugavalt linna et täna me oleme ka ratastega ilmselt kuigi täna on ilm väga sõike sombune hall sõike noh esmaspäeva vaata Nii et jah, seda hotelli julgen soovitada küll. Ja meil oli siin, ma just omikul rääksime, et meil oli siin mega hea uni. Isegi mina, kes suur mitte magaja, magasin siin väga hästi ja sügavalt, mis on väga tore, sest me olime ikkagi puhkusel. Ja teine asi, mis oli siin väga hea, ma tahtsin teile natuke rääkida, on see, et ma olen siis kasutanud nüüd sportandiga koostöös aasta aega Polar Ignite 2 spordikella. Arvestades, et ma olen teda aasta aega kasutanud, põhimõtteliselt iga päev, siis tema suurimateks tugevusteks on aku kestvus. Nii palju, kui mul on silma jäänud, siis erinevate nende spordikellade, aktiivsuskelladega on noh, see aku teema on päris oluline. On ju. Ja näitena ma võin öelda siis nii palju, et kui ma kodust ära tulime 3 päeva tagasi, siis mul oli 54% akut ja praegu on mul... 25% akut alles. Ehk siis see on ikka väga tugev aku kestvus. Arvestad seda, et me oleme siin iga päev kõndinud mingi 30 000 sammu. Ta on mu kõige pool kaasas, trackib. Et kui sa otsid väga hea vastupidavusega veekindlat kella, siis see on see. Ja ma vaatsin, et Sportlandi lehel on vist 4 erinevat värvi seda käärihma ka, et mulle endale meeldib hullut, et ongi siuke hästi nagu tavalise kella moodi ja mul on siis selline väga tagasihoidlik beige rihm, mida ma ei ole vahetanud, aga mulle meeldiks ka näiteks must rihm, et ta oleks nagu veel süksem kellasem nii öelda, et kuna ma ise kannan ka ainult musta kogu aeg, siis see sobiks mulle ka väga hästi. Nii et kui sul on siin silma kõrva jäänd, et keegi näiteks jõuludeks ootab kingituseks uut spordikella, siis mine tšekka Polar Ignite 2 kell üle, sest see on tõesti väga väärt investeering. Aga nüüd me paneme ennast valmis, pakime oma asjad ära, viime need siia hotelli pakki hoidu ja hüppame vist jälle ratastelega või? Yes! Yes! Let's go! Last but not least! Tadaa! Kuhu nüüd? Louvre. Siin on nii ilus, see linna on lihtsalt nagu üks suur vaatamisväärsus, ma ei või. Ajal õpetaja nii siiard. Naise peafiguur varajasest pronksi ajastust 2700 enne Kristust umbes. Ehk siis vanuseks. 5000 aastat varajasest. Saad aru, jah?
5000 aastat tagasi tehti see. Aga on teile ühte pro-tipi. Seisime siis esmaspäeva hommikul seal. Tava järjekorras vaatasime, noh, ei ole väga palju rahast. Aga järjekord liikus aeglaselt. Siis võtsin kiirelt netist piletid ja saime kõrvale järjekorrast kohe sisse. Aga ilmselt see on ka mingi esmaspäeva hommiku võlu, et üleüldiselt nagu vähem inimesi, kuigi see muuseumis seis on viibul rahast. Ja see on mega palav, sest ilmselt nad peavad mingit kindlat tempi siin säilitama, on ju. Et neid kujusid asju hoida. Ma ei tahavad vaada väga. Aga me oleme omadega ikka täiesti lost, sest me oleme viimased pool tundi üritanud leida Vana-Egiptuse osa. Ja me oleme leidnud lihtsalt kõike muud. Me ei arvatud selle. Aga vähemalt vaatad on imelised. Leidsime ikka lõpuks üles oma selle kaua otsitud Vana-Egiptuse. Lõpuks omadega Luubrist välja ja Luubri all on ka kaubanduskeskus, kus oli La Durée. Nii et teeme ühe kiire taste testi, muidugi ma võtsin oma lemmikud seda pistaatsio. Väga hea. Aga teate, me hakkame nüüd kodupoole tagasi trippima. Nii et uskumatud kõik asjad saame tehtud, mis meil plaanis olid. Jäid rahule? Jäin rahule. Väga tore. Ja. Nii et tõmbame siis siin kohal otsad kokku. Ja näeme varsti jälle järgmises videos. Tšau!